ad d-thegga terbaɛt Berbania. Tameɣra-agi tessefreḥ-aɣ-d aṭas s sin idisan. Idis amezwaru, imi d Berbania, d tarbaɛt n ccna i nḥemmel aṭas, u tis snat, idis wis sin, imi d-nemlal, nemyussan ass-agi i wakken ad nemlil, ad nemẓer, ad nqeṣṣer wagar-aneɣ. Di tazwara, tarbaɛt Berbania tessaram ad tsenmer les sponsors-ines, gar-asen Garage Mécanique Carrosserie Longueuil, Suton Voyage Vasco Longueuil, Vision Hypothèque, Karim Boukhoulev, conseiller en sécurité financière, assurance et placement, Kidadouche Djilali, technique d'inspection des drains. Tessaram daɣen, tebɣa ad tsenmer aṭas wid yettɛawnen ass-agi di leqdic deg uheggi n tmeɣra-agi, les bénévoles, Usaɛidun, Mustafa Mahuc, Kamal Dric, Ṣabiḥ Yaisi, Saɛid Ḥeǧǧaz, Massi Lekḥel. Ad wen-d-fkeɣ ahil n tmeɣra-agi, tameɣra n wass-a. Ad nezwiret di tazwara s yiwen unaẓur d ilemẓi. D ilemẓi, alɣis yeččur d ccna, yeɣleb aẓerẓur. Mi ara s-teslem, ad wen-yeɛǧeb aṭas. Di syin-a, ad nɛeddi tarbaɛt Berbania, ad d-tawi kra n tuɣac deg uḥric amenzu. Syin, ad neḥbes akka 10, 15 dqayeq, ad d-nuɣal i wakken ad nkemmlet s terbaɛt Berbania. Ilemẓi-agi-nni ay yebdun ccna, ahat ur t-tessinem ara. Yebda ccna di tmurt deg useggas 2016. Yettekki di timzizzelt di tmurt, timzizzelt n ccna, u yezga-d d amenzu, d amezwaru. Iɛedda-d di temlilit di Berbère TV, di radyuwat, bḥal radyu La Soummam. Wagi isem-is Salim Icalal, ad ken-ǧǧeɣ yid-s afus. Azul fell-awen, di tazwara-nni azul fell-awen, ansuf yes-wen akken ma tellam, ça me fait plaisir d'être avec vous. Nessaram ad wen-d-nehdu kra n tuɣac, ad ilint di lxaṭer-nwen. Nessaram ad nesɛeddi tagnit igerrzen. Ça me fait plaisir. Donc, di tazwara, ad wen-d-hduɣ une chanson n Dda Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi. C'est mon artiste préféré, donc ttarraɣ-as à chaque fois tajmilt. Ass-a daɣen ad as-rreɣ tajmilt, comme d'habitude. Après, ad nruḥ ar wayen nniḍen daɣen. Yasmi d-luleɣ d ass amcum, yasmi d-luleɣ d ass amcum, deg ufus i d-kemseɣ lehmum, ay akken ur d-ṭṭixiren ara. Lukan ul-iw d ageṭṭum. Ad t-greɣ daxel lkanun, ay akken ur s-ttḥessiseɣ ara. Imi s ṣṣura-w i iɣumm. Labud ad s-d-cafeɣ nnum, ay imi ur d-yeskan ara. Kellxem-iyi di temẓi-w, xellṣeɣ-awen-id ur d-uɣaleɣ. Kksen-iyi imawlan-iw, temḥan-iyi-d akk ssreɣ. Lmeḥna teǧǧa iɣes-iw, uqbel ad ters lmut-iw, ayen yakk yejmeɛ wul-iw, s yiles-iw ad t-in-ḍummeɣ. S yiles-iw ad t-in-ḍummeɣ. Lemmer zmireɣ ad as-nesleɣ di lɛid n ɣur-wen, ad aseɣ ad ken-ɣefreɣ ay imawlan ɛzizen. Di tafat mi ara nfetteɣ, xas amek akken ur wehmeɣ, mačči di tmes i ruḥeɣ, ad d-mlilent wallen-nwen. Ad d-mlilent wallen-nwen. Seg wakken ur d-iyi-ttɛeqqal, nniɣ ad yerwel fell-i. Tameṭṭut-iw n leḥlal, wissen kan ma temmekti. Ad as-nesxerbeɣ lecɣal, ad asen-yeɛreq wawal, taggara ma nemyeɛqal, taddart ad teɛjel ɣur-i. Taddart ad teɛjel ɣur-i. Ayagi yakk d asirem, targit-iw ḍulleɣ. Ibeddel-iyi zzman isem, yefka-yi lḥerz d lufa. Tawwurt n lḥebs fell-i tsem, fell-as tawriqt i tucem, tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer i d lmerka. Ṭul leɛmer i d lmerka. Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, juridique, mystique, politique de la patrie, les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée, un fait. Et c'est pour cela que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Tanemmirt. Merci. Ifriqa. Ḍsan di lmerṣa. Le pauvre Jexran. Ay akk i d-sselɛa. Yid-sen tressu. Muqel anda yerran. Ayen ara s-nedum. Ufriq i d-yegran. Ay a wid ɣ-iḥekmen, d arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, ass-a ara nili ɛecra akked nwen, wid ur ɣ-ihwi, leḥyuḍ ad ṭṭfen, d arraw n tlelli akkit. Ass-a ara nili, wid ur ɣ-ihwi, leḥyuḍ ad ṭṭfen. Wṣlen Ṛṛuman s iɛudiwen-nsen akkit. Yeččur d ikufan, tennum d asawen. Asnawi. Wṣlen Ṛṛuman s iɛudiwen-nsen. Yeččur d ikufan, tennum d asawen. Kra n yeɣlin, uḥaɣen ɣer-sen, imgeḍ-agi yuɣal d idɣaɣen, tamassaq n ssi s yixef n Yugurten, d arraw n tlelli. Ass-a ara nili, wid ur ɣ-ihwi. Merci, tanemmirt, tanemmirt, merci pour l'ambiance. Tanemmirt. Donc, nǧaḍ akk Dda Yasin, d nnuba-s tura ad d-yehder. Donc, ssarameɣ iɛǧeb-awen lḥal. Ça fait plaisir. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut, mazal, mazal ussan, ncallah. Ar tufat, ttḥadaret akk iman-nwen, et bonne soirée. Ad nkemmel ahil n tmeɣra s terbaɛt Berbania. Tarbaɛt Berbania, nnan-iyi-d ad d-thedreḍ ciṭuḥ fell-aɣ, meɛna cwiya kan, ur sṭuqqut ara awal. Waw! Nniɣ-asen, yeṣɛeb mliḥ, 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 mliḥ wayen akka i tḍelbem. Imi akka i tebɣam ad d-hedreɣ fell-awen cwiya kan, ciṭuḥ, ur sṭuqqut ara awal, yiwet tewriqt kan i ken-id-iṣaḥen. Tarbaɛt Berbania tlul-d deg useggas 2003 di Montréal. Tettekki deg waṭas n tfaskiwin i d-yeḍran da di Montréal neɣ berra-ines. Ad d-nebder seg-sent Nuits d'Afrique, Festival du Jazz de Montréal, Festival des Traditions du Monde de Sherbrooke, Orientalis, Festival de Granby, Festival du Week-end du Monde. Tebɣam ad d-rnuɣ? Aṭas. D wiyaḍ i merra. Atan yenṭeq-d Ɛacur dihin, yeqqar c'est bon, yella. Di yal tafaska Berbania tcebbeḥ tagnit. Tesnerna di ccna n tutlayt d yidles-nneɣ. Tefka-d udem n teqbaylit, taqbaylit yecmumḥen i tudert, i tnaṣlit d tlelli. Tarbaɛt Berbania tessufeɣ-d aḍebsi-ines amenzu deg useggas 2013, iwumi tsemma L'autre rive. Deg-s 11 n tezlatin. Deg useggas wis 20 n tlalit-is, tuɣal-d ar wannar n ccna s uḍebsi nniḍen iwumi tsemma Tara. Deg-s, wagini, tmanya n tezlatin timaynutin. Berra n wannar n ccna, Berbania tqeddec daɣen berra n wannar n ccna, mačči ḥala ccna. D tarbaɛt ibedden ɣer wid-is, ɣer Yiqbayliyen. Tefka-d acḥal d tikkelt afus n lemɛawna d leqdic deg uselmed n tutlayt-nneɣ, deg usnerni n yidles-nneɣ da deg yinig, mebla ma nettu tamurt. Ad as-nini i terbaɛt Berbania, nefṛeḥ yes-m aṭas. Tanemmirt tazaluqt Berbania. Uqbel ad d-heggin iman-nsen ar tesga. Ad wen-d-awiɣ yiwen usefru d amecṭuḥ, imi waya yettekki ara di tezlatin-agi ara wen-d-ɣennin ass-agi. Isem-is Tilemẓit. Tenna-yi ẓẓayet tudert, ur s-zmireɣ. Aṭas i ɛebban tuyat, dayen fecleɣ. Sekfeɣ adif n tezmert, akka seg yifki n tedmert, dayen, dayen ad serrḥeɣ. S aẓekka lhemm ur tewwit, dayenni tekfa. ccedda, din kan i tezdeɣ talwit, d axxam-ines i lebda. Ulac rrbeḥ di ddunit seg wass-n mi tebda. Tenna-yi ẓẓayet tudert, ur s-zmireɣ. Aṭas i ɛebbant tuyat, dayen fecleɣ, sekfeɣ adif n tezmert, akka seg yefki n tedmert, dayen, dayen, ad serrḥeɣ. Mi tenwa ddwa-s tufa-tt, tebda ccedda, tezga kan di yir taswiɛt d lmeḥna. Awal n medden terwa-t, teṣber lhemm u lfat ar taggara. Yiwen wass taṣebḥit, yiwen wass taṣebḥit, tedha-d d yiman-is, tcebbeḥ amzun d tislit ara yeddun s axxam-is. Tɛedda ɣer tebḥirt, terra sslam i lwerd-is. Tenna-yi ẓẓayet tudert, tenna-yi ẓẓayet tudert, ur s-zmireɣ. Aṭas i ɛebbant tuyat, dayen, dayen fecleɣ. Sekfeɣ adif n tezmert, akka seg yefki n tezmert, dayen ad serrḥeɣ. Nnan-as i tebɣa tufa-t d ṛṛay-is. Nnan yiɛdawen n tudert ɣef nnif-is. Dayen ur tettraǧu tafsut, tuɣ deg wanar n tatut yefsa lwerd-is. Lmut d taḥbibt n ddunit, ddaw tmurt d axxam-is, ɣur-s tedda d tislit, siwa 20 di leɛmer-is. Ay ahruḥu, ay ahruḥu, a tawaɣit, a ṣellaḥ, a sidi Wedris. Tenna-yi ẓẓayet tudert, ur s-zmireɣ. Aṭas i ɛebbant tuyat, dayen fecleɣ. Sekfeɣ adif n tezmert, akka seg yefki n tedmert, dayen, dayen, ad serrḥeɣ. Merḥba. Bonsoir tout le monde. Azul fell-awen. Ça va ? J'ai pas entendu, il n'a pas entendu. Ça va ? Merci. ccwal. Zdat tikli lemsal insan. Ɣas teɛbeɣ mazal qessiḥen yiɣsan. Teɛla ṣṣura yebda wul ikerrez. Rewwel teɣzi yettfaden iseggasen. Teɛteb tikli ɣer tannayt termel. Ur tɣadreɣ yenẓel yenɣi-n deg-i. Si zik tesweṛ-iyi tewwet wedfel. Lḥif aɣebbar d webri. As-ihwa-yak textareḍ fell-i. Seg watmaten-ik teǧǧa-yi. Tawwurt n temẓi tebda tbeddel. Sɣer tmurt tbeddel tikli. Merci beaucoup. On va vous chanter une chanson en français, est-ce que c'est correct ? On va chanter Montréal en plus. Pas Montréal aujourd'hui, par exemple. J'aime pas le gris, j'aime pas. On va chanter Montréal en été, là, quand il fait beau. Merci. Weḥd-i.